40 największych klubowych hitów, które powstało w roku 2000. Tak właśnie w tym roku, nazywanym rokiem milenium, powstało tyle klubowych hitów, tyle sztosów, tyle wspaniałych klasyków, że nawet mnie jest ciężko uwierzyć. A wierzcie mi, mnie jest ciężko muzycznie zaskoczyć. Pierwsza dziesiątka tego zestawienia to łącznie kilka miliardów odsłuchów na Spotify. Warto czekać. Na miejscu 40. Barcode Brothers. Dudu, zaczynamy! Na 39. Public Domain. Operation Blade, albo inaczej... Na miejscu 38. grupa Brooklyn Bounce w nagraniu zatytułowanym Na pozycji 37. formacja JKB w nagraniu Ibiza. Jest 6. Bad Heavy Boy Weekend. Miejsce 35. Blank and Jones, The Sound of Machines. Na miejscu 34. bardzo kwaśne brzmienie od Ward Brothers. We will. Na 33. spokojnie, Gigi D'Agostino, La Passion, La Passion. Na miejscu 32. okazuje się, że numer, który nasz polski DJ Hazel wypromował jako sprężynka, to tak naprawdę nagranie DJ Zebulon zatytułowane Everybody Jump, yeah! A na 31. jeden z numerów, który kojarzę z kultowym moim ulubionym klubem Piramida w Kozowie. Byłem nawet na koncercie tego gościa. Axel Conrad, Heart Beat. Miejsce 30. Niemiecka formacja Lexi MK Paul, Electric Kingdom. Miejsce 29. Bardzo dobry numer. Unconditional Magic Beat. Na miejscu 28. jeden z pionierów polskiej sceny klubowej, bo to jedyna polska propozycja w tym zestawieniu. Prosto z Wrocławka, Krzysztof Mochłow jako DJ Casey. We like the house! Na miejscu 27. prosto ze słonecznej Italii, Flor Villa, jeden z ich anthemów. Anthem number 4. You check that body! Miejsce 26. Po prostu piosenka o gwizdku. The Whistle Song. DJ Alligator. A na 25. DJ Jean zremiksował holenderską grupę To Unlimited i Hit Your Twilight Zone. Miejsce 24. Reflex i Louis. Na miejscu 23. po raz pierwszy house'owo w tym zestawieniu DJ Tomka. Don't be afraid. No i na 22. już myślimy o wakacjach. The Underdog Project. Summer Jam! Summer Jam.
Na miejscu 21. Azido the Bass, Doom's Night! Pierwsza 20. Na 20. Cosmic Gate! Fire, wire. Na 19. Królowie Rury, Claphead, Turn Up the Bass! Miejsce 18 to kolejny z hymnu Love Parade. One Love Parade. 2000, Dr. Monte Westbound. Na miejscu 17 Electro Hemiel K. Szal w remiksie Tomasa Schumachera. Na miejscu 16 Chicane i Brian Adams. Don't give up! Na miejscu 15 numer, który był już w podsumowaniu z roku 99, ale tutaj kolejny remix, Blink One Airways! Miejsce 14 to jeden z najlepszych według mnie hymnów imprezy Mayday, Members of Mayday, Data Pop! Pora na miejsce 13, a na nim Sonic i It Feels So Good! Na 12, legendarna grupa Daft Punk i numer One More Time! One More Time! Do miejsca 11, wszyscy powstajemy z fotela! Highgate, Pitches! Kochani, miejsce 10. Da się wokół kręci DJTK, The Blaze. Miejsce 9. I Am Gone Down. Miejsce 8 to numer znany głównie dzięki setom dwóch klubów Ekwador Manieczki oraz Piramida Chorzu M.O.D.B. True Ciao! Na miejscu 7 Cisza przed burzą Mojo Lady. Miejsce 5. Pragma. Dokaz. Miracle. Właściwie od teraz do miejsca pierwszego wszystko może być miejscem pierwszym. Najdłuższy numer chyba jaki znam. 11,5 minuty. Delirium Silence. Remix jest to! Miejsce 3. Jimmy D'Agostino, zróbcie hałas! L'amour toujours! Po raz pierwszy w historii winylowych klasyków przyznaję dwa miejsca pierwsze. Pierwsze! Cosmic Gate! Legendarna walizka z Igula, rok 2000. Drugie miejsce pierwsze, bardzo podobne do pierwszego. Starus i Sandstorm. Wszystkie numery są już na playliście, sprawdzajcie.